Ellerle gezmişik. Elbet, haksızlığın helalmişik. Rahmet, elbet. Bağlar, min bugün sizge mine şuşundayı tılsımlı kitabı alıp geldim. Şuşa tılsımlı kitab işinde neler var mıken, bilesiniz kile mi? Eyye. Eyde güzeli, kitabının birinci bitin Maya açsın. Yukarı şurdul almaz, in evet kesiler de eni kabuk buğa almaz. Rahmet, kitabına ikinci biten edeli Emine kızım Sina şu ciber. Bu min Emine, bu min ketle suyu büyük ata. Ay rahmet, edeli kitabının ikinci biten bizden Azalya kızım açsın. Ой, болдырдың. Әйдәлі дейлері қызымды ашып қорасын китапның біттін. Абуына мен еп, о пісікші бұлы пісі. Тамна асуап сырын. Ой, болдырдың. Әйдәлі Айнур ұлымдар ашып қорасын әлі китапның біттін. Туше булу пошли, мен аны ебик яратам. Эйдели Артур улым, син да ашып каралы. Эби көресен ме, бу мен эмби тәнием, у мен жары лапи котам. Kitabının kilerisi bitin aşıp, bu bizni ekiyetler iline alıp kire. Eydeli Maya kızım aşıp jiberen. Bağlar, bu nindi ekiyet? Eşkıs ekiyeti. Акбике минем исемен, ушамы сезге. Хай, шүкләүрек җыеп унуттырды җибәргән. Әбикен хәле белеп, кайтым әле шүкәшәй атайкен. Кая бу әбике, шунда да күрмәй, әле шәлеп киткәнде.
И сен мәбі. И сен мәкбеке. Мен бүгін бұра сұмадым. Менесе урманнан күштенді шығып кеттім. Ой, рәхмет, Ақбике. Дейін дұстым келмей қалмас, хәлімні білмей қалмас деген едім. Ақбике, көрелі менде бүгін қунақлар бар. Ярар, Ақбике. Қазір мен оларыны сынап көрім әліғі. Келіңіз әлі бері ойын ойнап алайық. Қонақларым бар еді. Менің башмақларыма жауап беріңіз. Бірінші жеген кейіні күші шешіне. Оман. Дұрыс. Екінші тілейік ұзы алната. Гитар. Дұрыс. Үшінші ек ояға ек ұзы селей иреті ұзы анан ұстайық, анан дұстайық. Гитар. Дұрыс. Дұсларымды миға кетерге уақыт ұбырлы мені қалыпса әлерге шығар. Сау болды шеше, хәйірлі ел! Әйдәлі Артур олым, сен де келесі бетін ашып қара. Бағалар, бұл енді екен? Біз бұлға өліп бақыр. Құлқан балалардан, кешегіне бұл шық малай болды қылығындан. Құрықма сен қоян қай, бізді әлді шық малайлар ең, кейіл бұнда бері. Оу, әбеке, шыңды балалар қуып екен, әкәлір әтем ұялал екен. Әйден әйтіп қарайлы қоян қай. Китап білім. Хикмәсі. Әдеп түбі. Құрдады. Ин татлыдыз, ин лағандыз. Сіздіңіз жауап білдіңіз, бек зүлліңіз. Әмін алманға келеге келек. Сау бұл қоян қай. Шу болылар, бұл енді тауыш мекен. Thank you.
обырлы, сен түгілмісің бұ, біз бет сені шақырмады. Мен шақырған жерге ермей ме бекей? Шақырмаған қонақ қадірлірек болады. Көрем, көрем, қонақларың да бар. Қорықмағыз, мен сізге тимейм. Менің балалар білен жырлы ойынлы ойын ойнасам келе. Балалар, обырлы қошық білен ойнап аламыз ма? Әйдегіз әрі балалар бізан, түбетейлі ойын ойнап аламыз. Түбетейіне түгерер бойынша жібереміз, кімде түбетей тоқтала, шул татар халық ашайды. Түбетей, түбетейін ұқалы, матыр шеккен түбетейін, мүні кімде тоқталды. Дилере, дейді дилере. Түбетей, түбетейін ұқалы, матыр шеккен түбетейін, мүні кімде тоқталды. Түбетей, ұқалы, матыр шеккен түбетей, мүні кімде тоқталды. Бұлдырдығыз бағалар, бағалар біз бітені әнілер тұрында бік матыр жерді біләміз. Әйделік зәлі ұбырлық қаршыққа шуыны да жырлап күрсетек. Балалар, әйдәріз бізді алтын шеш балалар бақшасына қайтыр. Сау болығыз!